L'artista Campliure ha pas acabat de vos susprene. Basado a Rodez e a Bayrou, pratico lo dessin, lo pegatge, la fotografia, les slogans e mai recentement la musica. Se dits queer e rural e assumis amb elegància aquello dublo casquetto. Sus dessigns, semenats de mots forts, conton sabido e son punch de vista, sus combats e sas reflexions. Fa partido del Dets Laboratori, un collectiu audiovisual que crea sens contrancio de format, de subjecte o de resultat, amb mantuna disciplina. Son actualitat del mes, ben de sortir una odo al compost, après haver anunciat que se metió a la musica. Dimunts ardia un compost, cos la vida, cos la life. Nus balio invece de danzar e de passar mai de temps a l'hort. Anatz escutaco!